quincent kneloi. Iam estis virino divocema kai volupta. Si mausatis sian edzon kai volis mortigilin laueble. Si provis multajin metodoin portio, tamen neniam successis. Kiam sia edzo estis voyagunta al naibaralando kieo senditto, malitsa ideo subite venis en la capon del virino. Si mixis venenon en kneloin por mortigilin. Si mensogis alli. Nun vi iros mau proximen, timante che mancus al vi mangiajo. Mi speciale faris 500 kneloin por vi mangi. Sed tamen ne mangiu ilin antau ol vi havos nenion alian por mangi en la alia lando. La edzo obeis sin, kai mangis nenion eo la kneloi cis li atingis la alian landon. Kiam li tranoctis en arbaro, li sin kasis sur arbo por eviti sovagiain bestoin, sed forgesis pri la kneloi kai lasis ilin sub la arbo. Tiu nocte hazarde okazis pri ŝtelado. 500 ŝtelistoj ankaŭ venis en la arbaron, prištelinte trezorojn kaj 500 ĉevalojn de la reĝo. Ili ĉiuj estis kaj maŭsataj kaj soifaj pro la kurego. Vidinte la knelojn sub la arbo, ili manĝis po unu, kaj pro tio ĉiuj mortis de veneniĝo. La viro ascendis de la arbo ĉe la tagiĝo kaj vidis, ke ĉiuj ŝtelistoj kuŝas mortaj sub la arbo. Li do affekte vundis la kadavrojn per tranĉilo kaj sagoj. Poste li kolektis la trezorojn kaj pelis la ĉevalojn al sia celloko. La reĝo de la lando postkuris la ŝtelistojn kun multaj homoj laŭ la piedsignoj kaj renkontis lin sur la vojo. La reĝo demandis lin, kiu vi estas, kaj de kie vi havigis al vi la ĉevalojn? Li respondis, mi venis de alia lando, kaj renkontis la ŝtelistojn sur la vojo. Mi luktis kun ili, kaj mortigis ilin ĉiujn. Tiel mi prenis la ĉevalojn kaj trezorojn por iri al vi. Se vi ne kredas pri tio, bonvolu iri kaj kontroli iliajn vundojn, kai ankaŭ la luktejon, kie ili mortis. La reĝo tuj sendis fideluloin por pririgardi, kai trovis tion vera. La reĝo do admiris lin pri tio. Kiam la reĝo revenis al sia lando, li donasis al li per auta rango multai trezoroi kai larĝa kampo. Tiam la malnovaj korteganoj ĵaluzis lin pri tio. Ili diris al la reĝo, lia estas alilandano nefidinda. Kiel vi povis donaci al li tiel altan rangon, multe pli altan ol tio de la malnovaj korteganoj? Informiginte pri tio, la sendito diris, kiu estas sufiĉe brava por dueli kun mi? Bonvolu iri al la ebena loko por montri nian propran kapablon. Ciui corteganoi timis, cae neniu eu ili audacis dueli cun li. Poste en la landon venis feroza leono, ci mangiadis homoin sur la vojo alla cef urbo, cae protio neniu audacis ili pretere. Tiam la corteganoi cune interconsiligis. La alilandano diris, che li estas sen compare brava, cae neniu povas lin venki. Se li povos mortigi la leonon por securigi la popolanoin, do tio estos vera miraclo. Poste ili faris proponon alla regio. La regio donatsis trancilon cae bastonon alla sendito, cae ordonis lin mortigi la leonon. Acceptinte la ordonon, la sendito iris alla leono sin curagiginte. Ciam la leono vidis lin, ci hurlegis feroce, cae sin jettis sage alli. Li ectimis, cae sempro craste grimpis sur arbon. La leono do levis la capon alla arbo cun malfermita fauco. Li estis tieu timigita, che li perdis la trancilon eo la mano, sed la trancilo falis giuste an la faucon de la leono, cae gin mortigis.
Gi exaltigis de tio, kai tui revenis alla regio. La regio do despli shatis lin, tiam ciui alla lando laudis kai respectis la senditon.